Bonsoir. Ben, on va continuer à voyager. On a bien voyagé dans la première partie. Et là, je vais essayer de vous amener un petit peu dans le monde celte. Donc, on va essayer de s'imaginer un petit peu dans la brume, le froid. Et puis, c'est la chanson d'un monsieur qui dédie cette chanson à sa maman. Parce qu'un jour, sa maman lui a dit « Tu auras un grand bateau, une grande galère, et tu iras loin, et tu gagneras. Ne t'inquiète pas, tu feras la guerre et tu gagneras. » On y va ? My mother told me someday I will buy galleys with a good horse, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the Avon, humanly. My mother told me someday I will buy galleys with a good horse, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the Avon, humanly. Alors après vous avoir amené un petit peu dans le monde celte, ben moi je vous invite à venir avec moi au paradis. Vous venez avec moi, on va aller frapper aux portes du paradis. Et je vous y amène tous. On y va ?
that you need. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. I feel like knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. J'étais tellement en train de planer. Bon, il faut que je déplane. Je crois que c'est notre ami Gauthier. Nous doutons, cher ami, nous doutons. Bonsoir. Oui, merci pour ce voyage au pays des Celtes. Chez les Celtes, il y a des arbres aussi, des arbres très grands. Je voudrais juste faire un lien avec les photos qui ont été projetées auparavant pour vous dire que, en fait, pour moi,
Rien ne porte plus la trace du mortel ennui que les balades en forêt du dimanche en famille. Pas tant à cause de la forêt, et pas tant à cause du dimanche. Non. Le mortel ennui dominical, c'est le père qui radote sans cesse les mêmes connaissances sur les arbres croisés sur le chemin. À vous en bourrer le crâne du mélèze, de la différence évidente entre épicéa et sapin, qu'il faut admirer la beauté du chêne centenaire, et que les frênes aussi ont du charme, hein, que c'est une absurdité de planter des platanes au bord des routes, que le saule ne pleure plus près de l'étang, il paraît, et qu'il y a dans le sous-bois une quantité prodigieuse d'humus. Enfant, rien dans ce camailleux informe de verre n'attirait mon attention. Un jour, mon fils m'a dit: « Il est drôle cet arbre tout seul là-bas. Avec son tronc tout tordu, on dirait qu'il fatigue de porter les nuages. Comment il s'appelle, papa ?» Et je n'ai pas su lui répondre. Alors, du coup, pour me rattraper, quelques textes autour des arbres. L'arbre est le lien entre les mondes souterrains et célestes. Arbre, éternel effort de la terre pour parler au ciel qui l'écoute. C'est une pensée de Rabindranath Tagore. De fait, dès que nous levons le regard vers une cime, dès que nous pénétrons dans une forêt, notre respiration change, comme par magie. Elle s'apaise, s'approfondit, s'harmonise. Comme si la simple vision de la ramure d'un arbre était un appel silencieux à réanimer l'arbre intérieur contenu dans nos poumons. De cette respiration réactivée découle l'affranchissement des peurs et la certitude que la vie triomphe de tout. Jean-Marie Desfossés. Arbre, mon arbre, amour serait ton nom, s'il m'appartient de te nommer, ô statue d'une soif constante. Ta vigueur s'élève en toi, comme l'huile entre les fibres, et tu ne cesses de te construire, car tu ne vis que de grandir. Par le corps ardent des cieux, par la chair de l'air fraîche et fluide, par ce qui brûle aussi là-haut, tu es appelé à l'altitude. Je t'aime. Je voudrais aimer comme toi, être aimé comme toi, frémir, grandir, périr. Paul Valéry. Un poème du XVIe siècle, Ronsard. J'entends que ça frémit de peur. Ça va bien se passer. Écoute, bûcheron, arrête un peu le bras. Ce ne sont pas des bois que tu jettes à bas. Ne vois-tu pas le sang, lequel dégoûte à force des nymphes qui vivaient dessous la dure écorce? Sacrilège meurtrier, si on pend un voleur pour piller un butin de bien peu de valeur, combien de feux, de fer, de morts et de détresse mérites-tu, méchant, pour tuer nos déesses? Forêt, haute maison des oiseaux bocagés, plus le cerf solitaire et le chevreuil léger ne paîtront sous ton ombre, et ta verte crinière, plus du soleil d'été ne rompra la lumière, plus l'amoureux pasteur sur un tronc adossé, enflant son flageolet à 4 trous percés, son matin à ses pieds, à son flanc la houlette, ne dira plus l'ardeur de sa belle Jeannette, tout deviendra muet. Écho sera sans voix, tu deviendras campagne,
Et en lieu de tes bois, dont l'ombrage incertain lentement se remue, tu sentiras le soc, le coutre et la charrue. Tu perdras le silence. Et haletant d'effroi, ni satyre ni pan ne viendront plus chez toi. Un poème d'André Chénier. Parcourir l'arbre, se lier au jardin, se mêler aux forêts, plonger au fond des terres pour renaître de l'argile. Peu à peu, s'affranchir des sols et des racines, gravir lentement le fût, envahir la charpente, se greffer au branchage, puis, dans un éclat de feuilles, embrasser l'espace, résister aux orages, déchiffrer les soleils, affronter jour et nuit. Évoquer ensuite, au cœur d'une métropole, un arbre, un seul, enclos dans l'asphalte, éloigné des jardins, orphelin des forêts. Un arbre, aux troncs rêches, aux branches taries, aux feuilles longuement éteintes. S'unir à cette soif, rejoindre cette retraite, écouter ses appels, sentir sous l'écorce, captive mais invincible, la montée des sèves, la pression des bourgeons, semblable aux rêves tenaces qui fortifient nos vies. Cheminer d'arbre en arbre, explorant l'éphémère. Aller d'arbre en arbre, dépistant la durée. Et enfin, un dernier texte de Christian Bobin. Il y a des... Les fleurs du vieux cerisier jacassaient. Je rêvais de les emballer dans cette lettre et de vous les tendre, en vous disant « Tenez, voici un bouquet de l'Éternel, des coups de sang dans le crâne en bois de Dieu, une incarnation de la lumière. » Planté sous le cerisier aux bras maigres, je contemplais le secret de sa joie. Certaines fleurs étaient serrées sur leur naissance, des petits parachutes blancs pliés. D'autres étaient déjà écloses. Toutes surgissaient du bois noir des branches, comme des enfants qui se précipitent vers leur mère lumière, après une trop longue mort. Certains jours, le printemps bégayait. Il faisait froid. Je me pose ces questions qu'on se pose quand on vient d'abandonner quelqu'un sous la terre au cimetière. Est-ce que la pluie les décourage? Est-ce que le froid les empêche de dormir? Je crois que tout souffre dans cette vie. Ne soyez pas trop effrayés par cette phrase. Je pourrais aussi bien dire, et ce serait aussi vrai, tout se réjouit dans cette vie. Campé comme un idiot sous le vieux cerisier aux bras maigres, regardant la pluie suspendue des fleurs en extase, admirant leur tête hilare de sacrifier, je reçois une leçon de courage. Le papillon monte au ciel en titubant, comme un ivrogne. C'est la bonne façon. Si je pouvais, je prendrais mes livres et je les secouerais par la fenêtre, comme de vieux tapis. Trop de poussière, trop de mots. La floraison des cerisiers ne dure pas. L'essentiel, on l'attrape en une seconde. Le reste est inutile. Merci Gauthier. On va prendre une seconde parce que ce qui est bien à Saint-Chamond, des fois les gens me disent « Ouais, il n'y a rien, il ne se passe rien dans cette ville. » Et les gens ne sont pas assez curieux. Alors je vais essayer de les aider un petit peu. Donc il y aura bientôt au mois de mars le printemps des poètes. Alors je vous encourage à trouver, il y en a à la sortie, la municipalité chaque année, janvier, février, mars, sort les mots en scène. Il y a toute une série de spectacles, de rencontres autour des lectures, du théâtre. Au revoir madame, merci.
autour du théâtre et tout. Donc, dans tous les rendez-vous, il y aura, tu le mets sur l'écran. Alors, il va y avoir avec les Vois-tu Moellé. Les Vois-tu Moellé, c'est un groupe de lecture à la MJC, une bande d'amis, de copains, de copines. Donc, une fois par mois, on travaille avec Gauthier. Donc, Gauthier, il se présentera après, on dira qui tu es. Comédien, parole en acte, on dira tout ça. Alors, il y a 2-3 rendez-vous. On va les lire à la boulangerie 8 rue Victor Hugo. Donc, ça, c'est Venez croquer un poème, c'est le samedi matin à la MJC. La veille, le 18, voilà, un poème, ça se partage. Donc, comme le pain, on va lire le matin à la boulangerie 8 rue Victor Hugo. Et puis alors, dans les rendez-vous, donc, à toi de présenter, ici le 26 mars, à 20h30, je te laisse. Voilà, alors c'est l'instant promo. Voilà, je suis très à l'aise. Vous dire, voilà, donc le 26, oui merci, comme ça j'aurai les infos. 26 mars à 20h30 ici, j'aurai le plaisir de jouer un spectacle avec 2 musiciennes, un clavecin et un marimba. C'est un spectacle qui s'appelle Au plus secret des bois. Et donc là je vous en ai dit quelques extraits. Et il y en a bien d'autres, avec de la musique également. C'est une balade poétique dans la forêt, à travers différents âges de la vie. Voilà, ça c'est ici, à la MJC. Merci Gauthier. Merci. Et puis il y aura d'autres rendez-vous, donc, qu'on appelle l'Atelier des mots, 1, 2 et 3 avril. Le 1, ça sera le soir au Château du Jarret. Donc la compagnie théâtrale AOI en résidence va nous faire travailler plusieurs jeudis du mois de mars. Il y aura un rendu du spectacle. Les Vois-tu Moellé seront en première partie. Et puis le lendemain, il y aura plein de choses, toujours au Château du Jarret. Rendez-vous avec une poétesse, une BDiste. Le matin, il y a ciné-conte au cinéma, comment on dit, BO, pour les enfants. Et puis le dimanche 3 avril, c'est le Salon du Livre au Château du Jarret. C'est la 4e édition, du matin jusqu'au soir. Voilà, c'était la page de publicité. Un grand merci à Gauthier. Donc là, on va retrouver donc Sandrine Françon, l'élue à la culture, qui a eu la gentillesse, donc elle ne pouvait pas être présente ce soir. Pour nous, elle a enregistré, et donc on va l'écouter sur un prélude de Bach, donc une belle chanson de Morane. Donc Sandrine, on t'écoute. Lorsque j'entends ce prélude de Bach, par Glengour, ma raison s'envole vers le port du Havre et les baraques et les cargos lourds que l'on rafistole. Et les torchères, les crues patraques, les citernes de glaçoir. Toi, qui courais dans les flaques, moi, et ma tête à plat. Croyais ma chose, ma bestiole. Moi, je n'étais qu'un pot de colle. Lorsque j'entends ce prélude de Bach, à Glengour, ma raison s'envole.
ces amours qui se détraquent et les chagrins lourds, les peines qu'on bricole et toutes mes erreurs de zodiaque et mes sautes de boussole. Toi, les pieds dans les flaques, moi et ma tête à claque. J'ai pris les remorqueurs pour tes gondoles. Moi je traîne la casserole dans cette décharge de rêve en Pâques. On bazarde au prix du pétrole pour des cols blancs et des callbacks. Qui se foutent de Mozart, de Bach. Je donnerais Charles Mozart en Pâques. La vie en rose, le rock'n'roll. Tous ces bémols et tous ces couacs. Colette Goutte dans ce prélude de Pâques. Bravo Sandrine. Alors de nouveau on va changer de registre. Didier, si tu veux venir 2 secondes. Alors vous avez vu Didier dans de l'humour, dans un sketch. Il fait partie de l'équipe des lecteurs, les vois-tu moellés, mais il a encore plein d'autres talents. Alors parmi ces talents, parle de ton autre talent, un pinceau. Voilà, pinceau. Je vais pas mélanger les pinceaux. En fait, je suis peintre, je fais une formation de peintre en lettres et je fais des peintures médiévales. Et, voilà. Donc on va présenter faire un ton montage, travail. voilà. Hein, puis comme on avait dit, si vous voulez lui poser des questions, je pense après on se retrouvera dans le hall parce que donc c'est très intéressant. Il y a toute une démarche. Oui, oui. Bon, c'est un garçon très très modeste. Il n'aime pas trop parler de tout ça, mais venez le questionner. Il vous expliquera tout ce qu'il Voilà. fait. Bon, Allez, voilà. place à tes œuvres. C'est parti. Merci Didier. Voilà.
c'était commande, hein, je crois, Didier. Oui, c'est Roquefort. Voilà, il a des commandes des fois très particulières. Eh bien, moi, je vais vous lire quelques poèmes d'Élisabeth Granjon, que j'aime beaucoup. Native de Saint-Étienne. Affectionnant particulièrement les formes brèves, ciselées et percutantes, elle écrit des poésies, des nouvelles et des pièces de théâtre. Également dramaturge et comédienne, elle compose à partir de l'intime. J'ai en moi un reste d'amour qui pleure, un premier pas écourté, un baiser avorté, un désir exalté. J'ai en moi un espoir d'amour qui danse, au fond, tout au fond. Comme l'huître, gardez au creux de ma coquille les scoleries douloureuses. Charriez les mots, mâchez les émotions, croquez la tendresse, salivez la peur et l'envie, ravalez la colère, emprisonnez la noirceur, laissez glisser le temps, et dans un soupir, m'ouvrir au jour nouveau en ayant façonné du malheur transformé une belle perle nacrée. De mon souffle brûlant, j'ai touché l'écorce de ton âme d'errant. Tu n'as pas voulu me retenir. Et te voilà sans entrave, devenu l'astre voyageur, le nomade de tes rêves. Soleil sans fruit, enlisé dans la fuite, mais libre. Libre de regretter? Je tiens ma vie à l'abri. J'en trouve la porte à peine. De quoi me faire croire que j'ai le courage de sortir. Remuer, chavirer, labourer, bouleverser, désarçonner. Amoureuse? Tu crois la contrôler. Martèle de tes pieds le sol qui te soutient. Essuie encore tes mains. Jamais tu n'es serein. L'attente. Tu rêves le meilleur et tu crains le pire. Tu pries les dieux perdus. Tu fais le pied de grue quand tout semble fichu. L'attente. Elle te vrille, elle te tord. Seconde, minute, le temps se délite. Tu en oublies le sens. Figé, en instance, tu perds patience. L'attente, elle te vrille et te tord, elle te vide et te mord. Tu bégaies tes gestes, tu aimes et détestes.
tu consumes ton corps, tu t'en remets au sort, recommence et encore. L'attente, elle te vrille et te tord, elle te vide et te mord, l'attente. Entrevu le tatouage bleuté, l'œil noisette à la profondeur d'été, la peau crissant sous mes yeux excités, le grain de voix au velours chamarré, une griffure, un grain de beauté, l'amant possible, éviter, espérer. Le regardant avec avidité, je l'ai bu et croqué dans son entier. Toute une nuit de rêves débridés. Au matin, je me suis trouvée épuisée, me promettant de bientôt l'oublier. Oublier le tatouage bleuté, la peau, la voix et le grain de beauté. Laisser la place à la réalité. Le regardant avec avidité, je l'ai bu et croqué dans son entier. Le lendemain, j'ai tout recommencé. Je l'ai même suivi, traqué, filé. Le sens du ridicule m'a sauvé, j'ai finalement tout abandonné. Oublié le tatouage bleuté, la peau, la voix et le grain de beauté. Le regardant avec avidité, je l'ai bu et croqué rien qu'à moitié. Vivre loin de soi sur des accords mineurs. Tenter l'évasion, revenir et tout réécrire en majeur. Avant de commencer, je vais dédier cette lecture à mon ami Gilbert qui est dans la salle. Il est venu de Lyon. On a une amitié de plus de 40 ans tous les deux. Et ce que je voulais surtout dire, c'est que Gilbert, c'est un vrai passeur de culture, de poésie, de musique et surtout d'amitié. Alors au nom de tout ça, Gilbert, merci. Sur la trace des mots, le chemin ne s'arrête jamais. Marche, marche, n'arrête pas de marcher, d'ouvrir des portes, de soulever des pierres, de chercher dans les tiroirs de l'ombre, de creuser des puits dans la lumière. Cherche, n'arrête pas de chercher les traces de l'oiseau dans l'air, l'écho dans le ravin, l'incendie dans les neiges de l'amandier. Je crois en ceux qui doutent, et face à leurs doutes, marche, marche, marche. J'aime les gens qui doutent, les gens qui trop écoutent leur cœur se balancer. J'aime les gens qui passent moitié dans leur godasse et moitié à côté. J'aime ceux qui paniquent, ceux qui sont pas logiques, enfin pas comme il faut. J'aime leurs petites chansons, même s'ils passent pour des cons. J'aime les gens qui n'osent s'approprier les choses, encore moins les gens. Ceux qui veulent bien être qu'une simple fenêtre pour les yeux des enfants. Ceux qui, sans oriflamme et daltoniens de l'âme, ignorent les couleurs. Ceux qui sont assez poires pour que jamais l'histoire leur rende les honneurs. J'aime leurs petites chansons, même s'ils passent des cons. J'aime les gens qui doutent, mais voudraient qu'on leur foute la paix de temps en temps et qu'on ne les malmène jamais quand ils promènent leur automne au printemps. Cherche, tu trouveras le mot et la couleur de ton poème. Je crois
en ceux qui marchent à pas nus face à la nuit. Je crois en ceux qui doutent et face à leurs doutes marchent. Je crois en la beauté, oui, parce qu'elle me vient des autres. Je crois au soleil, aux poissons, à la feuille qui tremble et puis meurt. En elle, je crois encore après sa mort. Je crois en celui qui n'a pas de patrie que dans le champ des hommes. Et je crois qu'on aime la vie comme on lutte à bras le corps. Pourquoi que je vis? Parce que c'est joli, nous dit Boris Vian. Marche, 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 n'arrête pas de marcher, d'ouvrir des portes, de creuser des puits dans la lumière. Marche, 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 marche. Alors, ceci était un mélange du poète Jean-Pierre Siméon et de la chanteuse Anne Sylvestre. Voilà, je me suis permis un petit. Donc maintenant, On a dit Nougaro. qu'est-ce qu'il nous raconte, Nougaro? Il n'est pas là, Nougaro. Il n'est pas là ce soir. Alors, Michel à la batterie, Johan au piano, à vous la Seine qui coule à Saint-Chamond. Qu'est-ce qu'il me parle de Nougaro? Ah. Ah oui. Sous Nougaro. dernier texte de la soirée, en compagnie de Solange et Rolande. Et puis après, nous terminerons en musique avec Nora, Michel et les musiciens. Alors, nous allons vous proposer une révision en botanique.
Écoutez bien, soyez attentifs. Rose. L'histoire que m'a racontée mon glaïeul, c'est l'histoire de Rose. Quand Rose était petite, elle riait tout le temps. On l'appelait la marrante. C'était une sensitive. Elle aimait la pluie, le vent, le soleil aussi. Toute jeune fille, elle dansait la capucine, jouait aux jonquilles. Et puis, le temps est venu où elle a commencé à effeuiller la marguerite. Elle avait même de temps en temps des pensées un peu scabieuses. Le soleil lui donnait envie de se faire compter fleurette pendant qu'elle gardait son chèvrefeuille. Oui, un jour, elle a rencontré un homme qu'elle avait vu en sauge. Ancoli, il s'appelait. Il était dans la fleur de l'âge. C'était un triste. Il aimait Racine, la bruyère, les pensées. Souvent, il se faisait du mouron. Il causait pas. Il n'était pas volubilis, comme on dit. Et pourtant, Rose, la marrante, qu'il avait rencontrée dans les allées de son jardin, Rose devint l'amante d'Ancoli. Mais son bonheur fut éphémère. Un jour, un certain Jean, dénommé Gentiane, arriva dans le pays. C'était un aristoloche couvert de boutons d'or, qui avait une gueule de loup et des pieds d'alouette. Rose en tomba amoureuse et partit avec lui. Quand elle a été jacinthe de plusieurs mois, le gentiane, il l'a abandonnée dans les soucis. Ancoli, lui, quand il s'est aperçu qu'il était crocus, il a voulu la rattraper, sa Rose. Pour aller plus vite, il a volé le cyclamen de la bégonia qu'il avait trouvé contre un mur de basilic. Ah, il fallait le voir pétaler, il fallait le voir appuyer sur les pétales. Il pétalait, ah, il pétalait. Le coquelicot chantait dans l'aubépine quand il arriva chez le gentiane, tout crotté, car il avait roulé dans la myrte. Hélas, Gentiane était malade, avec des colchiques épouvantables et une joue-barbe de plusieurs jours, incapable de dire où qu'était Rose. En voyant que Rose était absente, Ancoli remonta sur son cyclamen et se remit à pétaler. Mais où était-elle? Où était donc sa Rose? Elle avait fait tous les métiers. Rose traînière d'abord, vendant beurres et œufs pour vêtir son enfant, qu'elle avait appelé Phare, car il était né nu, Phare. Et puis elle était devenue Belle de nuit, sous le nom de Bella, protégée par un nommé Narcisse, une mauvaise graine, qui disait « Je vis ce que Bella donne, et il ne faut pas qu'elle renoncule. » Hélas, la pauvre, épuisée par des heures de travail, courbée sous le poids de senteur, avait attrapé une fuchsia de poitrine. Son teint était pâle, le petit Phare lui-même avait une drôle de balsamine. C'est dans cet état que le brave Ancoli, qui avait une verveine de crocus, a fini par les trouver. Il la ramena chez lui et la remonta avec des piqûres qu'il avait trouvées dans une armoise à pharmacie. Après avoir pardonné, il est allé remettre le cyclamen contre le mur de basilic. À l'intérieur, la bégonia jouait du pélargonium. Et dans les campanules, toutes les clochettes sonnaient. Bing bong, bing bong. Ancoli revint chez lui tout léger, effleurant à peine les pâquerettes et remerciant l'Angélique, car il allait enfin voir la vie en rose. En France, on
en chanson. Alors vive la France, vive la MJC, vive la musique, vive la poésie, vive la chanson, vive Nora. On t'écoute. Stay with you, if I choose it wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm waiting late, that's all I want. Now we'll need some space, 'cause I feel for you. I wanna change. Growing up alone, it seems so short, I can't explain. Whatever has never viewed it, just in the sun. Don't try to make anything up, even when you feel. I don't care. Ce soir, c'est Michel qui est à l'honneur. Ouais, bravo. Alors, n'inquiétez pas des tomates. Non, non. C'est très bien. C'est la première fois qu'il chante en public avec sa batterie. Donc, je pense qu'on peut l'encourager. Après le rock, alors c'est une chanson qui a baissé, qui a fait en sorte que je suis devenu musicien. Voilà. Une personne que j'adore, Nicoletta. Mamie Blue. Yeah. C'est bon.
Oh mamie, oh mamie, mamie, oh, oh mamie, oh mamie, oh mamie, mamie, oh, oh mamie. Je suis parti un soir d'été, les rameaux sont embrassés, sans un regard sur le passé. La frontière, on souffle plus fort qu'hier, quand j'étais près de toi, ma mère. Oh, oh, oh mamie, oh mamie, mamie, oh mamie, oh mamie. Oh mamie, mamie, oh, oh mamie. Aujourd'hui je reviens, j'ai refait tout le chemin qui m'avait entraîné si loin. Oh, oh, oh. C'est pas là pour mon sourire, je vais me recueillir. Et je n'ai plus qu'à repartir. Oh mamie, oh mamie, mamie, oh mamie, oh mamie, oh mamie, mamie,